Makha si cucaah cun kanmah Hakha Thantlang peng hei ti ko si law Thantlang peng i Khualhring tlang, Zahnak tlang, cun Vanzang tlang, Bual, Vailam hei ti pawl khi holh aa khat dihmi nan si. A tlawmpal te leidu le ting lawnglawng khi a vai i dang i a khi khi hmun khat te ah a thu dir kho ding si si. A cu lawng cu si lo. Hak Thantlang holh le Halkha holh cu a vai khat hoi. Halkha peng zong ah Hakha Myopaw khi minung an va chah ngai ve. Hakha Myopaw le Mi-e peng le Zokhua peng hi holh aa hrawmmi kan si ve hoi. Ma cu caah cun Thlantlang holh li a holhmi Thlantlang le a kam kiang hrawng tlang pawl khi CDF Thlantlang tiah an i hlum kho. Kannih zong CDF Hakha tiah kan i hlum kho ve. Senthang khi an holh a von i dan ve tikah anmah dang te hriamtlai an ngei. Lautu an holh a van dan ve tikah anmah dang te hriamtlai hriamtlai an ngei. Zophei an holh a van dan ve tikah anmah te hriamtlai an ngei. Mara zong a cucun va si. Cucaah cun pengtlang ti hrawng in ni ni khat ni ah Mizoram India khi federal democracy tak si lo cu mu quasi federal law si cu federal genuine federal regime si lo cu anmah Mizoram hmanh ah Lai district a um ko cu khi Lai district cu anmah Lai mi nih thimmi nih an i ṭhihruai ve khi aa dawh tuk ka ti. Maraland Autonomous Region an ti i Maraland District pi hi Siaha District khi va um ve rih i anmah ten an i ṭhihruai. Federal democracy von ngah te usih law kanmah lei Mara le Saiha lei Mara von fonh ah an nih an ṭhawng tuk te lai ka ti. An pical tuk cu an ram ngan tuk cu. Palewa tiang hmata Palewa myone tiang hmata an vong um e. Federal democracy phak hnu ahcun myone tim cu ṭhawngsip tim cu a lo cang te lai cu mu. Ṭhawngsip tim cu herh hrim kan herh nak lam ti lo cu. Ṭhawngsip nih hin dakaw Hualngo kan unau zong cu a cheukhat Tonzang myone ah a cheukhat Falam myone ah a cheukhat hi Tidim myone ah ti hrawng cu a tan dih ko hna cu. Santlai lo zeihmanh a ti kho lo aa funtom kho lomi dirhmun ah dakaw ṭhawngsip pathum bak ah niwun system nih cun a ṭhen dih hna cu. A khi khi Hualngo nih an duh ve mi cu Hualngo ti te miphun kan um ve i hmunhma te zong kan khuasaknak hmunhma te um i hi te hi kanmah nih nawl kan ngeih ve ko lai ti mi cu ko federal democracy a thawtnak cu cuti ko si cu. Cucaah cun atu ah CNO le CNDF hi CC he an i dannak hi federal democracy ngaingai an an i tim rua lo. Anmah nih an i fah ter ah cu ka ngaithiam hna seh. Ca kan cawng lai in ti ngawn cacawn CNO nih no ti an ti hna ti hrawng kan nihin ah anmah Falam lei pastor bak nih ca ka kuat mi ah ṭial mi si. Nihin bak ah Ngawn pawl nih ngawn anmah an ngawn ca te kan cawn lai timi kha CNO nih an duh lo ee ti. Zangiat peng nganpi an si ve cu. Holh dang te an ngei cu. An holh dang te ngeih hnu ahcun ca zong dakaw anmah an holh aa tlaknak ten ser ve hau cu. Cucaah cun Zahau holh le Vei holh cu Laizo holh cu aa naih te taktak. Hakha holh le Thlantlang holh bantuk khi si ko. Annih cu hmunkhat ah khuasa kho ding an si cu. Ca kong holh kong zongah a dang vialte ka holh hlah kha hi kanmah i hon hrawm ko ti hrawng khi dara maw CNO CNDF nih hin a cucun policy a cucu anti federalism si. Ni vun kal ding he zumhat tan sui kal ning le sawmong kal vei he atu ani min aung hlai lam cu kal ning cu pangai lo zema va tuah kho lo i kan ni cu salo cu Lailenpi CC nih an lak i anmah kut te ah an pek ko. Security hrawng te an vong hngah pi hna ti lo ahcun anmah nawlngeihnak kut an pek ko. Cikha lei Tonzang lei ti zong ah ral um ti lo ti anmah kut te an pek ko. local autonomy, local authority a khate khat ko a thawtnak te cu si cu. Acu ca cun hika hrawng hi pastor pawl rak i ton len zong ah phisin khawh hnga lomi te hi a um der maw? Kan ni nih i federal democracy ti bak hi kan cuanh mi khi Senthang nih kanmah te hin Senthang Autonomous District ti ten um kan duh ven tiah cun kan amin ko hna lai cu. Asinain kan nih Zokhua peng hi Halkha he kan holh tlawmpal aa dang. Aa dan ah dan lo ah khua hme tete lawng te khua hra fai kan si. Kanmah te ngai ngai in khua kan va sa le ti tikah sizung zong kanmah te a sak kho ngai ding kan va si hnga lo. Siangtha zong a sak kho ding kan va si hnga lo i Halkha sin tu kan nih hi kan kan i kem ko lai ti cu maka kanmah kan choice ṭhiamṭhiam si hnga i. Si. Ka nawl ngeihnak ti mu cu Zokhua peng nawl ngeihnak te Halkha ṭhithuanak hi kan hon i tel ve ti a khun zong tax zong kan pek ve ding a si. Hakha nih a zei paoh te kha hi manage kha van tuahmi hrawng kha i rinh ve ding va si ko hnga. Asinain atu cu Ngawn nih kan ca kan cawng lai timi no ti an ti hna timi nih zeidah kan hnathlam ah a rak chim timi cu ziah hi hna hi federal democracy taktak a uarmi an si ṭung lo, aa tinhmi an si ṭung lo ti khi aa dan caah khin te CC le CB an kal CB paoh hi an kal ning aa khah si ahcun kan vision hrimhrim a rak i dang tinak si. Kan nih kan vision cu a ho vok hmanh kha si lo. Chinland Liberate kan tuah lai i anmah le an peng an tlang an seremnak ten hi kan vawlei a si hi kan khua a si hi kan peng a si ti hrak hrawng ten makhan nih khan Chin land government pi ah amah le population ratio ning in representative kan hon thlah te lai a cu nih cun Chin land khan hoi ser te ko lai a cu cu federal democracy thawtnak si cu. Si. A ho peng a ṭhawng deuh nih a ṭhawng lo deuh mi bully va tuahnak no tuah hlah u timi cu bully ko si cang cu tak ti lo ah ca a ka kuat mi pastor pakhat nih ca a ka kuat mi a hmaan ko si ahcun a cu cu bully ko si cang cu. Kanmah i hrawng ko dai ten um ti hrawng cu bully ko si cu. Ma cu cu ma cu pawl ṭhit hruainak a duh mi nih cun CNO CNDF kha thilo nung lo va ṭanh ko hna seh. Asinain kan nih kan kalpi mi SAC kan dawi khawh hna cun Zangiat zong anmah Zangiat rampi khi anmah Zangiat miphun te nih an serem ning an zohkhenh lai. Ngawn zong an zohkhenh lai. Tlaisun zong an zohkhenh khawh an zohkhenh lai. A zohkhenh khawh hnga lo nih kan nih cu CNO ṭhithruainak tein kan um ko lai ti anmah nawl ṭhiamṭhiam. Khualsim nih a kan nih hi kan si kho lai lo ti anmah nawl ṭhiamṭhiam. Asinain kanmah tein kan holh aa dan ve ca le kan pu chan kan pa chan in kanmah pengtlang te kan um ve caah autonomous district te local authority local autonomy te ngeih ve kan duh ko timi cu amin thluahmah ding a si khawhnak tu in i bawmh i chanh ding. Chinland government zong va um te lai i budget distribution kong zong ah a har deuh mi cu tam deuh zong kan pek lai. America zong ah sifak state timi cu America zong an um ko cu mu. Food stamp te hna le Medicaid te hna cozah bawmhnak hrawng cu human services ah sifak state ahcun cozah nih dawkaw a tam deuh a bawmh ve ko hna cu. Hi a cu ca cu na hal mi kha pastor pawl he ka i tonnak menmen hrawng in phisin khawh mi khi a si lo hlah maw ti khi keimah nih ka hoi purdah mi cu si. Cu caah cun khi ka na ton hnga mi khi hop ka ngei lo. Si. Kan let lo dek. Si si a na van khen tu ka pa.